Thank you, thank you. Lungdam ei, lungdam ei. Amen. Guai, nuih mai pian ni ve vua le. I gei a te en ni nuih baba di ne guai. Dai lo mama. Na kici di vo. Praise the Lord. Amen. Hey. No teng tawh hun i zat khop lo zong sawt kei ta in maw. Kal khat khawng pen sawt mahmah tawh kibang ei. In cin mai nipi pen kha thak thunget om ei maw. Nilai ni, nili ni, ninga ni teng thum maw. Zingsang nai 10 panin ah sun nai 2 ciang hi ding. Tua tengah thu ngen ding hanga Lai Siangtho kammal sim ding. Antan thunget i cih pen tua ding hi. La sasa awngawng lo ding maw. Pasian thu lungngai ding, thu ngen ding, Pasian phat hunah phat ding, lam hunah lam ding. Ei antang thungen in lamlam cih bang thei lo maw. Inah limpha taka Pasian thu lungngai ding. Nuam mahmah hi nungah, nungah beisate maw. Tua man hong pai un. Topa mai zong khawm ni maw. In tua takte khat lai-ah ka innkuanpih nu i lunggulhna om inah nau a suah tak ciang Isaac pen inn tunpih lo ding, biakinn tunpih ding hing ci lian mawk inah Pasian kiang ap pah ding ci e maw. Zato pan biakinn ah ap pah ding ci inah tua a suah tak ciang hong ciahsak ciang hiah ko na paisuak ding inah zingsang hong ciahsak zo hiah na ngak ding kei tua nitak dong maw. Nitak nai 7 le a lang hiam nasemte i man hun khat maw taw. Tua gel ding nong pai ngeingai ding tengah Pasian tungah lungdam ko kawm le apna hong neihsak pah leuteh cih maw taw. Tua lunggulhna bang hang hiam cih leh aman bang hang a tua ci sesu hiam cia ka dot ciangin ah Topan ka lunglen ka khuangaihnate Topan hong dawng hi. Topa in ah ka guallelhnate Topan hong mu hi. Tua ahih manin Topa pen hih nau ka pia kik ding hi ci ahih man maw. In ka lungsim bangah tua hong gen takteh aw, Hana bang phawk kei. Aw, hi mai. Nang lungkim dan hi in ci ci-in ah a pi le a pu zong na kiging khol leh nek ding maw taw. Amen. A pi le pu om sa mate maw. Amen. Tua in a kiseh pai ni ei. Tua ni ciangin zong hiah Pa Paute maw. Hong zasak nung ei maw. Hong pai hamtang vo i taka Pa Thuahte zong maw taw. Hong zasak nung ei maw. Ho, pawl lut leuteu vaiba pan zasak ziau le nuam di ven maw. Na ngaihsun vo, halleluiah. Kisiang ngen pahpah ni ei. Tua vaiba pan keu leng nuam zaw i cia maw. Sem nih, sem nih, sem thum suak lo dinga ka cihna hi. A baih lam pen ding. Khai le lungdam ang ei. I Topan minthanna ngah ta hen. I Topan minthanna ngah ta hen. Tutung ka khualzinna uh ah Topan hong ompihna khat hong gen leng. Set, minute paing ci mawk ni maw. Hun tomno khat sung hi-in ah. Suna vak in ah, Thursday ni, ka tun uh pen Wednesday ci leng. Thursday ni vak ka cina hi ve nitak zan ah maw. Khualkhual kiangah khual kei ka cina lua ei, ka khua sik lua, ka cisak kei in ah lum ning ei ci-in ah kisil in ah lumsuk. Tylenol i puakte ne in ah lumsuk in. Zan kim pawl tak ciangah ka mang dan khat ah vision dan khat om in ah Topa omna pai ding ci dihdih e. A na si dektak mahmah ka hiam thei lo maw. Topa omna pai ding ci-in ah. Khualkhual pen ka gei-ah om dan e, mual tungah pai ding dan ah om kai ve ua. Tua leh Siancingpa Sia Piang in, Sia ken hong zui ning ei ci. Hong zui o le ci-in ko pai to e ka thum ua. A mual tung ka tun lam uh zong thei keng a, ahi hang meilumpi khat sungah ka om lam uh bel thei kai ve. Tua tengah Pasian ompihna ci mawk in tua sung nuamsa lua e, tawlno khat sung bek ai ve tua. Nuamsa lua e, nuam ngaungau, nuam ngaungau. Leitung pilna, hauhna, siamna, minthanna, liatna i cihte pen bangmah ahi lo dan Pasian sungah maw. Nuamsa lua in bangmah awlmawh loin paikhia nuam nawn lo kei. Ahi hang thakhat thu a den takteh khang lo vat e. Ka khanlawh takteh, dena Topa ompihna hi mawk lo maw, a nop dan pen i kam in gen thei lo. Tua hi ziau. Nuam lua i ciangah ka khasiat tha suak in Topa ci-in ka lungleng lua, kap kha ka ve zan a. Ka mittui luang in om suak lelleng maw taw cih khat om maw ka lungsim ah. In Topa in tua kipan Topa ompihna cih message gen dingin hong sawl leuleu na hi mawk ai ve. Halleluiah. I pawlpi kipat ciangin kum 2 sung Pasian hehpihna hang upna tawh gupna ngahna gen kai ve, tua pen kitel mahmah dingah um ing tua maw. Tua khit ciangin a kum kik, a kum thumna tak ciangin ah Pasian gam thu hong gensak in ah Kum nih sung mah gensak a ve, Pasian gam sungah hauhnate, Pasian gam sungah nopna, cihtheihnate, vantung hauhna, vantung pilna, siamna cihte a kum lina bang a kigen inah, kum ngana hong tun tak ciangin Topa in message hong khek inah i pawlpi sungah bang gen ka hiam cih leh, i video te, i live te na la kik le na en le teh, tua bang lian a pai ei aw. Kum ngana tak ciangin Topa in nungzui cih kammal tawh hong hopih inah, nungzuih nading, thu um mite Jesu nungzui ding, Pasian nungzui ding cih tua thu kigen to inah, tua sungah pen gamtat, nuntak, khuahek, luhek dan om mang khin maw. In, a hiang tuma kum li lai inah Topa inah message hong pia in gen thei nai lo ding ci-a hong pia khat om e. A hiang tua pen hon khat tu tungin Topa in hong gensak hi. A hiang tampi cian lai tuate gen khuan om nai lo mah kigen lo. A hiang a kum a kumin message pia in tun pen Topa inah tu kuma tu hun a kipan inah Topa tawh om khop, Topa tawh kikholh khop cih maw. Tua pen Topa in message thak khat hong pia inah, tua pen gen to leuleu dinga Topa cik ciang inah a dang hong khek ding hiam thei lo maw. Tua ahih manin pawlpi mite hehpihna tawh no a masa message lai-ah na om om lo dinah hong delh to pahpah ding hi uh teh. Amen. Khazih sungah khangto i cih tua hi ve. Kong gengen mahmah, US tun khit tak ciangin US tun nading tawh kibuai nawn lo. US a koici khantoh ding cih tawh kibuai ahi ve. Tua ciah i theih gige ding thu um mite. Ai, a US tun nadinga a UN vai khong tawh buai lai kisai lo nang pen. US tung khin, US ah hau ding, nuamsa ding, pil ding, gualzo ding, daupai ding, a tua ding ahi ve i USA. Tua ahih manin Khazih sungah a khangto mi i suah nadinginah hehpihna tawh i message te hong delhto ding na hi ve ua. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Nakpi cite in hong pha ta hen. Nakci mahmah khut lamte in hong makhelh liang ta hen. Amen. Halleluiah. Topa in tampi tak hong tonpih to inah message tampi zong gen loh dinga tuma kum li lai-a message te pawlkhat na gen khang na zak nop le online na ngai leu cin maw. Khauh mahmah napi in khum hi ci bek uh hi amau zong tunah message hong khak tak ciangin sian hong gen lai-in khauhsa lua ing ahi zonginah ka ngaihsutsut takteh Pasian kammal hi mawk ahi cianginah lak ding mah hi hong ci ngeungau uh hi. Thawng Kim in Pasian kammal a nial nadingin amah pen bang hi mawk hiam cih khat pen ka lungsimah om den ahi ve. Pasian deihna ka nial nadingin kei bang hi lel ka hiam? Nang bang hi lel na hiam? Pasian kammal in ci hi i cih nak le a man hi ta hi. Bangmah sel khuan om nawn lo hi. Tapidaw sungah leitung bupah Pasian in hih Western te thupha pian, hih nitumna lamgamte thupha pian, leitungah Pasian thu kizelsak ahi hang amau sung pan a khangkhia theologian pawlkhat le philosopher pawlkhatte pen a hoih het lo pawlkhat pen lungdamna thu pen amau baih gen lo kha ahih manin leitungah tuni ciang dong tapidawte a khanlam sang a kiamlam kiman uh hi. Tua ahih man tuni in Topan Pasian kammal bang a um ding hong deih hi. Halleluiah. Nungzuipite i nungzuih bang zui ding Topan deih hi. Kuamah etteh se kei un, Zomi sung etteh ding om kei. Mangkangte lakah etteh ding om kei. I etteh ding ahih leh Jesu hi a, i zuih ding ahih leh Jesu hi a. Jesu nungzui, nungzuipite bangci nuntak hiam cih sim un. Mate, Marku, Luka, Johan, Sawltakte tangthu, Roma, Korintu masa, Korintu nih, Titu, a vekpi in sim to ngengek un. Nungzuite nuntak danin na nuntakna le nang pen Jesu nungzui ziau teh. Amen. Amen. Tua ahih manin gupkhiatna i cih pen a taktakin vantung tun nadinga Topan hong gum hi lo hi. Ka gengen mah bangin Topan vantungah tung vo ci-a hong gum hi zenzen lo. Topan a deihna om hi. Lai Siangtho sim ni. Roma a lian 3, a neu 24, 25, 26. Roma a lian 3, Rom a lian 3, a neu 24, 25, 26. Damdamin sim ni ei. Ahi zongin Pasian in a hong hehpihna hangin Khazih Jesu tawh hong tatkhiat manin amah tawh i kipawl thei kik hi. Jesu tatkhiatna pen bangci ahi? Jesu tatkhiatna pen Pasian tawh i kipawl kik theih nang ci bek ahi ve. Vantung tun nang hi peuhmah lo hi. Amen. Amen. Pasian tawh kipawl kik ding ci. Tuate 25na, amah hong sihna hangin mawhna a kimaisak theih nadingin Pasian in Jesu hong pia a, amah a umte in mawhmaisakna a ngah uh hi. Amah tawh i kipawl theih nading zia hong lahna-in hih bangin Pasian in a hong gamta ahi hi. Pasian a lungduaina hangin a beisa hunah i mawhnate hong en khong phot hi, ci hi. Na kisik masiah hong maisak lo hi. Hong en khong phot hi, ci hi. Pasian kammal khong maw, simin lungngai ding. A deihna bang hiam Kha Siangtho in hilh hi. Zau gen lo ding, upmawh gen lo ding, ei opinion khong Pasian tawh kisai lo hi. Topa a pei gen ding thupi ziau hi. Khat bek na ngah le zong na nuntak sungah thuman thutak tawh mi pianthak a, khat bek a dingtang na ngah le zong tua pen Pasian mai-ah leitung bup hi kei ei, satyawara ci ei Kawlpau in maw. A universe buppi sangin manpha zaw ci zen hi ei. Universe buppi cih mawk pen tua Mars tungah kah ding a ci Elon ten a gen tua Mars tungah van manpha tam mahmah ci mawk ahi ve. A tua ahi ve a kitu amau a mawk kah nuam hi dek lo mipilte maw. Tua zah van manpha mi kitu ahih leh a universe buppi sangin mi khat i nuntakna kha pen manpha zaw ci mawk hi. Tua ahih manin khat man taka Pasian mai-ah i dinsak zawh leh nang pen Topa mai-ah mi manpha, mi manpha pa, mi manpha nu hi teh. Halleluiah. Na gei-ate kiang mi manpha pa, mi manpha nu na kici vo. A neu 26. Ahi zongin tuhun ciangin Jesu a um mi khempeuh Pasian tawh a kipawl theih nading le ama thuman ahihna a kilatsak nadingin mihingte mawhna tawh kisai-in na hong sem hi. Hih Lai Siangtho sungah i sim takteh Jesu hong gupkhiatna, hong singlamteh tungah hong sihna pen vantung tun nading hi loin Pasian tawh i kipawl theih nading na hi mawk hi. Piancil a lian 3 ah en lehang a neu 8 ah na sim leuteh bang ci mawk hiam cih leh Pasian in ah Adam kiangah nitak simin hawh den hi. Kikhawl den, kithuah den. Pasian tawh Adam pen lawmta bang, pata bangin kikhawl, kithuah. Nuamsa mahmah, nitak nidaih hunin pai zel ci ve Pasian pen. Eden huan i cih pen tu laitaka Middle East hi, a keu mahmah gam hi. Ahi a, a keu mahmah hang Pasian ompihna om ahih manin tua pen nuam mahmah ahih manin Eden a kici hi. Tua ahih manin tuni-in ah Eden nopna na innkuan sungah om ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Eden nopna in hong zui ta hen. Halleluiah. En bel pa, Jesu hon pa gumpa sang ding, vantung tung ding ci ziau. Tua dan tawh Western culture ten hong hilh kha ahih manin i ngaihsutnate kisia in Topa Kha Siangtho tuni-in thuman thutak gen dingin kei hong sawl hi. Amen. Ni khat ni ciangin Jesu hong pai nai kei leh ka tapa Isaac in tua thu pen Mangpau tawh Mikangte kiangah thuman thutak gen ding Topa deih hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Thuman thutak i cih pen Pasian kammal sima Kha Siangtho hopihna i ngah ciang a man pan hi. Pasian kammal sima ei idea tawh i pai takteh a khial hi. Tuni-in Pasian kammal na sim takteh Topa in bang deih hiam hi zaw hi. Nang ut danin um kenla, nang deih danin sang ken. Topa deih danin sang thei leteh thupha om hi tua sungah. Praise the Lord. Topa Adam kiangah pai, Adam pen amah tawh kibanga a bawl ahi aw. Eima lim le eima mel sun, Pasian in amah tawh kibawl, amah tawh kibanga a bawl hi na. Adam pen Pasian nam ahi. Pasian hi lo, ahi hang Pasian nam ahi aw. Pasian dana kibawl ahi. Tua ciangah vantungah ken uk ning ei Adam. Nang leitung na uk o. Kei dan lianin om o a ci ahi ve. Praise the Lord. Tunin na i ci tut uh hang Pasian minamte i hi. A nam ngiatte i hi maw. Amen. Halleluiah. Tua mi mawkmawk hi lo. Tua ahih manin ah Pasian koici bangin om hiam cih Pasian dana i om kul hi. Praise the Lord. Natna hong pai leh paikhia, kei tawh kisai kei teh. Hawlkhia ding. Zawnna hong pai leh paikhia, kei tawh kisai kei teh. Gitlohna hong pai leh paikhia, kei tawh kisai kei teh. Na khempeuh, hoih lo khempeuh Pasian kiangah lut thei lo hi. Praise the Lord. Lut thei lo hi. Topa tawh kilem lo hi. Tunin a hoih lo khempeuh, natna, satna, zawnna, ngaunate nang tawh kilem lo ding hi teh. Topa hong tatsa hi. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Tua ahih manin Adam kiang hawh den in kikhawlin amau nuam a sa hi. Ahi hang ni khat ni takteh Pasian gen, Pasian kammal tung kinga nawn loin ama deih bang ngaihsutna tawh Satan khemna hong zuih takteh Pasian hong hawh thei nawn lo hi. Pasian tawh Adam kikhawl thei nawn lo ahih manin a suan a khak khempeuh Pasian mai-ah mimawh ci-in Topa in deih loin nungngatsan ahih manin tu-in Topa a ngaihsut kik takteh ka tapa khat bek ka neihsun tawh, Johan a lian 3 a neu 16, tan kik ning ei ci ahi ve. Tua tengah vantung tun nading om lo hi lai e, na sim vo nung keu leh. Johan a lian 3 a neu 16 sungah Jesu um khempeuh vantung gam tung ding ci ngiat lo hi. Bang ci a leh nuntak tawntungna ngah ding ci bek ahi ve. Pasian pen a tawntung a nungta hi. Tua ahih manin Pasian tawh kikhawl dingte in tawntung nuntakna i ngah phot kul ahi ve. Praise the Lord. Halleluiah. Jesu hong gupkhiatna pen vantung tun nading hi lo, Pasian tawh i kikholh nading ahi ve. Tu laitak na nuntakna Jesu sang ing ci-a Pasian tawh i kikholh nop kei leh vantung nang bang hih ding nei a, Pasian om nai ven. Tapidawte, kikhemkhem hun hi nawn lo. Kei zong sia dangte mah bangin no teng i, mi teng i zak theih thu le la a gen nuam hi zaw ing. Love gift tam zaw hi. Mi in zong pakta zaw hi. Mi deih gen leng. Ahi hang ni tawp ni ciang ka san ding ka ngaihsut takteh Topa amah gen zaw ning e a ci-a kong gen hi. Lai Siangtho sim leng tel nop mahmah hi. Sah lopi i uat thu simte sang pha zaw lai lo maw? Sim dih ve aw, kizo ziauziau. Baih mahmah. Ahi hang Kha Siangtho hong lak kei leh a sunga teng kithei zo lo hi. Upmawh sansat in kikaimang hi leitung bup ah. Tua ahih man tuni-in Jesu hong gupkhiatna pen Pasian tawh i kikholh kik theih nang, lawmta pata bangah i kiho kik theih nang, a ni nek khop theih nading, tui dawn khop theih nading, i lup khop theih nading, na i sep khop theih nadingin Pasian in a tapa khat bek neihsun hong pia liang a hong tan ahi aw. Amen. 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 Tua ahih manin vantung tung ziau ding cih dan hi lo hi. Na upna khial ding hi teh tua hi leh. Tu laitakin Pasian tawh na tonkhop lo a, na nuntak khop nop kei leh vantung na hih ding bangmah om lo hi. Vantung Pasian om hi. Siang gen leng Topa in hong deih lo ding hi. Tua ahih manin zong a lak toh rapture a paite amah tawh tonkhawm, amah tawh lumkhawmte bek hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Topa thu le late pen limpha taka ngaihsun ni hang a, Paul in a gen takteh eknel ganhingte in sun in ah lopa ne in ah valhsuk hi. Ahi hang zan ciangin tua a sunga a omsa a neksa uh ante khatvei samiuh pian kik ci maw, lakhia kikin hai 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 in tua ciang valh. Tua pen an umpi a tung nawn lo in ah a an a nelna mun en sa sung kua ci a, pawlkhat bangin a ek nangawn kapkhia lo a maw, a huan pen e, tua tengah tung kik pan ahi ve. Tua pana tha a om pan ahi ve. Tua lo a umpi beba pi a lopa om pen tha om hi lo. A hai hai, a hai hai, a hai hai khit tak cia, a valh tak cia tua galkap dial dana a pai a pai a maw, a sei a sei a om in tua sungah a nem ni nek a omte pawlkhat bangin hia sasangpa ka khup, pa khup in ah bawng sung kua khong tam duh lo in teh, huainopa pen duh luai cia maw, tua za duh bawng ek luak un la huan ve vua ci maw. Paul in a gen nop tua hi ve. Hai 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 ding Pasian kammalte, samiuh pian kik ding hai hai, limpha taka nen ni nek khum dikdek sak ding, tua ciang valh ding, tua pen a tunna a tuam hi ta. Tua pen in na kha thang hatsak ding pan hi ve Pasian kammal. En khatvei simsuk mi gen teng za, hei la, nuam lua, tua dan hi lo. Na kha tha khauh nop le bangci, nang kudai in ngaihsun kik ding. Ahi mah hiam? Pasian in tua zah dongah hong it. A man mah hiam? Ngaihsunsun in sun tawh zan tawh gelgel ding. Tua hileh na kha tha hong hat ding ahi ve. Tua ciangin Kha Siangtho hong lungdam ding a, thuman thutak na sungah koih ding ahi ve. Amen. Nuamsa kai ve Topa ompihna pen. Nuam ngeungau in ka paikhiat takteh, ka khanlawh takteh, ka lungleng in ah, aw, nidangin ka u Hau in hong gen, vantung panin vantung mite in ciah kik ding hong cih takteh, ka ut nawn ken ka kap ci maw. Vantung tungsate, vantung i cih ciang Pasian omna gen hi aw. Pasian ompihna a ngahsate pen hih leitung nopsakna ciangciang amau a dinga gen tham zong kei, gen zong a kul lo, haivai hell tawh kibang hi. I leitung nuntak hong ngaihsun kai ve tua Pasian ompihna sungah. Haivai lo mahmah lele nop i sakte khong maw. Thupi vet lo. Tua pen minute pai sungah Topa tampi tang khansasak. Tua ahih manin ah Topa in, aw, amah tawh kikholhkhop ding deih ei maw. Pawlpi mite tungah gen masa ning, kuamah kiang gen lo ding ci-a ka hum sitset. Ahi hangin ah Pasian hong piak kum 4, tuma kum 4 lai hong piak message pawlkhat, tua tengah va gen kai ve khualzinna maw. Tua bek hi ziau, a dang gen lo. Tuna a thak set, an thak hong lui kai ve. Amen. Amen. A khu vitvit, a kang hi lo maw. A sa lua gen kai maw. A khu vitvit, an thak hong lui hing. Topa in an ne siam ding thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho sim lai ni. Rom a lian 5, a neu 8. A neu 9. Rom a lian 5, a neu 8, a neu 9. Ahi zongin eite mawhna nei i hih laitakin eite ading Khazih hong si ahih manin Pasian in eite hong it mahmahna thu hong lak khin hi. Ama sihna hangin tu-in Pasian tawh kipawl thei i hih manin Pasian hehna hangin gimna panin zong hong suaktasak zaw kan lai ding hi. Vantung tun na dia gen hia? Vantung tun na dia gen hia? Jesu sihna gen lo, bang ding ci ahi? Pasian tawh kikhawl ding, Pasian tawh kizom kik thei ding, kiho kik thei ding, lawmta bang, pata dana om kik ding ci ahi ve. Gupkhiatna i cih khong tua hi zaw ve aw, vantung tun na ding kei ve. Pasian tawh i kikholh theih nading hi ve aw. Tu mahmah, tu hunin i kikholh kei leh vantungah ei bang zong a bang la zenzen ding a. A Pasian tawh tua i kikholh ding Topa in deih hi. Halleluiah. Vantung i cih pen Johan a lian 14na Jesu in kei va paito in note om nading, lawlaw se na sih cianga om pak nading ahi aw tua pen. Ahi hang a tawntung i Topa tawh kikhawl ding ci ni khat ni ciang. Amen. Amen. Tua ahih manin ah tunin i lungngaih ding ka deih in ah Pasian tawh ka kikhawl hiam cih ngaihsun leng ut ing. Pawlkhatten nek le dawn khawng i gen tak ciangin, gamtat luhek khawng i gen tak ciangin, tua tawh kuamah vantung tung kei. Dena ka gen dan mah in ah Western culture ten ah, hih nitumna lam gamte i theologian pite in ah lungdamna thu pen koi panin hong lakhia uh hiam cih leh, singlamteh thum om a, Jesu a laizang kikhai in, a gei-a pa mimawh khat pa in ah ko sia gawpin Jesu pen, nang le nang kihon in, ci-in ko sia. A thum uh a si ding hi. Ahi hang a gei-a khat pa in ah, e, amah pen ko sia ken, ei le i mawhna hangin a thuak hi hang. Amah pen mawhna nei lo hi, a cih khit ciangin, Jesu aw, vantung na tun ciangin kei hong mangngilh ken, a cih leh Jesu in tua panin, nang tawh tuni-in Paradise khawlmun nuamah i omkhawm hi, ci. Tua pen hih nitumna lam gamte in ah tua bek na len kipin, tuiphumna tawh zong vantung kitung kei, gamtat hoih tawh zong vantung kitung kei. Hih singlamteh tunga a si ding pa ngah en ve vua, Jesu in ah Paradise a omkhawm hang a ci ve le, vantung a tung ve le, ci. Zomi khuak tawh ngaihsun sin vua, i gatam khuak, vaimim khuak tawh. Bangci na sa vua, paumo khuak sangin ah gatam khuak, vaimim khuak a khauh pai zaw hiam? Tua hi leh tua singlamteh tunga pa pen Gamtat a sia man dia, gamtat sia a bawl man dia, gamtat pha a bawl man lai dia mah a si dih ta ve. Tunin tua hi ve a kitel lo. Singlamteh tunga pan bangmah hih thei nawn lo, a si ding, si ding a ngak lian, minute pai bek, second pai bek cian hi ta. Ama pen upna bek tawh Pasian kiang tung dih ta hi. Ahi hang nang le kei tunin si pah lo hi hang, nungta lai hi hang. Kibang lo hi singlamteh tungah tawh. Kibang peuhmah lo. Kinak bat loh lua. Nak hih loh lua hi. Pawlkhatte tuiphumna tawh vantung kitung kei. Man hi. Jesu honpa Gumpa i san leh Mate lian 28-na bang ci? Pa min, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh na baptize un ci ahih manin ah, Jesu hong vaikhak, hong gumpa lawmlawm hi, hong vaikhak mang lo pah zezen hi hang. Tapidaw pawlkhat in singlamteh tungah a nuntakna hong pia pa hi gen nangawn kimang nuam lo hi pah phot hi. Tui sungah i kiphum ciangin, Jesu aw, nang tawh sikhawm hi ngei a kici hi ve. Tui sungah tawlkhat sung kikoih pen Jesu tawh han sungah kikoih khawm hi a, hong kithawhsak kik, kiphot kik takteh Jesu tawh a sia thei nawn lo, mithak a suak ahi pumpi, kha pumpi tawh a kitho kik hi ci i theih kul hi. Nang pen mithak hi teh a lui hi nawn lo hi. Amen. Tua pen Satan mai hi taleh, mite mai hi taleh, Pasian mai-ah teci a panga tui kiphum hi. Na pianthak leh na hih loh phamawh hi tua pen. Pawlkhatte lai khawng ki-at in online khawng hih zelzul, kisel zelzul. Om ahih mana kihih mana tua leh na pianthak leh tua cih ding. A banbana Jesu thugen teng a kihih tawh kisem tawh na sep kei leh Jesu nungzui hi lo hi teh. Tua pen i theih ding pah lel hi. Pawlkhatte tuiphumna tawh gupna kingah ci hi. Tua zong hi lo hi. Jesu honpa Gumpa i sanna tawh gupna kingah hi. Tuiphumna pen teci a kipang hi. Tel mahmah ding thupi hi tua pen. Theologian tampi tak, theologian ci pawh sang khat mun khat a pai leu cin, sang siate upna tuam. Hih lamah sang, AG sang, Tuiphum sang, UPC sang, Methodist sang, Pres, RC, khat zong kibang lo hi a upna. Tua leh kua man nei a? Tua ahih manin a man pen hih bek hi. Amen. Mi khempeuh ut bang kikai thei hi pen. Nang zong ut bang kai thei teh. Ahi hang mawk kaih kha ken. Topa a thukhen ding pa pen Topa mah hi. Topa hong gen zia le amah hong sawl zia nuntak dih lel hi. Hamsa peuhmah lo hi. Haksa na sat luat leh na inn sungah tutphah tung tucip leteh bangmah semkhial lo dih teh. Tua hi ziau lel hi. Amen. Na giatte kiang na gen in, inn sungah tucip tan ci vo. Vakvak hi ciangah khial hi hang. Pasian tawh kikhawl taktakte en leng, Shadrach, Meshach, Abednego te, amau zong ei zah a tel hi lo ei aw. Amaute thu kong gen ma-in ah Lai Siangtho pawlkhatte thuciam lui le thuciam thak om hi, thuciam thak a tua ci. Nungzuipite in thu a gen lai-in thuciam thak a om hia? Om lo. A gen uh bang hia? Thuciam lui tawh gupna kingah hi aw. Mawk peuhmah. Tua ahih manin na khempeuh pen sansiam un. Nungzuipite in a gente uh lai a kikoih in ah, laibu hong kibawl in tua pen thuciam thak a kici pan hi. Praise the Lord. Hallelujah. Tua ahih manin a lui hi taleh, a thak hi taleh, sima i man ding thupi hi. Amen. Nang i benefit ding hi tua pen. Praise the Lord. Shadrach, Meshach, Abednego te, ei zah in zong la Pasian thu za kei uh ei mau. Ahi hangin a let tiltel khat uh pen bang hiam cih leh, Topa in deih maw deih lo cih pen a nuntakna uh a let uh hi ziau hi ve. Amau a pen thu lamdang tua buaih ngah PhD khawng zong hi tuan lo pi uh mau. Amau a pen bang, Topa in deih maw deih lo, tua hi ziau lel. Milim bia o, bia kei nung, ka Pasian un milim bia lo ding ci hi lel ahi ve. Ei pen bel i ut khat ahih nak leh Lai Siangtho tua ciang hih tengah tua ci ve leh mawkmawk nang cih dih lo, nang sit ni lopi cin. Pasian mai-ah sit ni kuamah sem zo lo ding hi. A cih leh cih bang hi ziau hi. Mang lel leh teh nang hampha hi teh. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Shadrach, Meshach ten, ei, ko ut lo ci lel hi. Kuaman a Pasian muhpih lopi e mau. Ahi hang a kimu lo Pasian pen um mahmah uh. Bang hang? Pasian kammal tungah kinga hi amau. Tunin Pasian kammal tung na kingak nak leh Topa na gei-ah om hi. Halleluiah. A sawtna takte meikhuk sungah a khul uh takte bang ci? Pasian mawk om dek lo hi. Muh theih a hong om mawk hi Pasian pen. Halleluiah. Tua hi ve, deih tapidawte Pasian tawh kikhawl ding. Vantung tung maimai cih dan hi lo, ei pen tu mahmah ah zong vantung nopna Pasian kiang om hi. Halleluiah. Tuate pen hauh man hi kei, sum le pai kei, pilna, siamna, hoihna, phatna hi dek lo. A taktakin Topa ompihna ngiat pen maw, bangmah tawh kilei zo lo hi. Na nun hong kilamdang ding, na khansa chet, na motion hong kilamdang ding hi. Mi khawng a hauhte, mi khawng a daupaite i hehhehna a hang pen bang hiam cih leh Topa tawh kikhawl lo hi hang. Mi khawng haza kei pongmawk. Mi khawng daupai leh mi khat in inn lei leh, koici piak ding hiam ci pongmawk. Mi in mawtaw lei leh a sum lut tawh kituak kei. Ei tua tawh buai hi lel hi hang. Tua pen a hang pen bang hiam cih leh Pasian tawh kikhawl lo hi mawk hi hang. Topa tawh kikhawl leng mi a tawh kibuai lo in Topa tawh kibuai hi. Halleluiah. Zi i neih takteh kikhawl hi hang. Ahi hang mi zi tawh kibuai lo ahi ve. Mi pasal tawh kibuai lo. Ei zi ei pasal bek tawh kibuai ahi ve. Thu kikum leng dong mi zi tawh kikum kul lopi. Ei zi om hi, ei zi tawh kikum hi lel lo maw. Ei pasal tawh kikum hi ziau. Ahi hang bel pawlkhatte bel, ko a pa pen tua cihna cihna mun dang hong tawh kikum zong in cin maw. Ahi hang tua pen hih tengah om lo ahih manin lungdam hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Hei, i zi tate, i pasal, i tate tawh innkuan khat thu kikum ding. Tua pen Pasian ompihna tua sungah om ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Malia ka gen tawm hong gen kik ning. Gupkhiatna, hotkhiatna, tatkhiatna i cih Jesu hong gupna pen bang tawh kibang hiam cih leh na san tak ciangin zuthawl a kisang ahi aw. Bang ci hi? Zuthawl a kisang ahi. Mo dotna a kisang ahi aw. I mopa ding pen, i pasal ding pen Jesu ahi ve. Mo dotna kisang, tua pen mo dotna hong let kha nei ci-in a Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi. Mate a lian 25na na sim un. Tua mo dinga a ready ahi nungak sawmte, ngate in a sathau uh beisakin sathau thun kik ding awlmawh lo kha hi. Ahi hang ngate in ka sathau uh bei kha lecin na nei khol, na lei khol, na thun kik khol in ah, tua ciangin mopipa hong pai takteh sathau a dim a om a mei a kitawh kuangte bek la mawk hi zi dia. A nung ciangin a theih ciang dangteng zong ngeingai in, nauhciah tan kongkhak kiu in kong hong hon un a ci hang, tua mote pen zuthawl a kipiasate mah hi aw. Tua pen mopa in bang ci zen ei a, note kong thei ngei kei hi ci zen ei ve. A khauh dan. Zekai uh teh ci leh phadawm lai. Sorry mahmah ei, hun lap kei uh ci, ci leh phadawm hi. Mopa Jesu Kudai in kong thei ngei kei hi ci mawk hi. Bang tawh kibang hiam cih leh Jesu in ah mimawhte hong tat hong gup khit takteh Pa Pasian in hihte tungah mawhna om kei bek hi lo, mawh ngei kei ciang ciamteh hi. Tua pen Adam kiang pan i luahsuk mawhna, mawh ngei kei ei ciang ciamteh. Tua tawh kibang lianin Jesu in zong tua ni takteh kong thei ngei kei hi ci ding ci mawk hi. Tua pen Jesu kam pana a paikhia Manglaite en le a san tawh ki-at hi. Tua ahih manin tapidawte kidawm ni, hun nai mahmah ta hi. I Topa tawh kikhawl ding hi hang i nasepna. Amen. Amen. I paisuk i paidokna Topa tawh kikhawl ding hi hang. Topa tawh kikhawlte, Shadrach, Meshach, Abednego te a takhial hia? Takhial lo hi. Thuman lampi a tung den uh hi amau. Daniel e, Daniel. Pasian tawh kikhawl lua kisa in Israel mite, Judah mite a dingin ni khatin thum vei thu gen, ama a ding nai lo. Paden pak hong lianin Jerusalem biakinn pi lam hi lam hi in ci cin, ngatin a mipong tawh en in hi lamah nga in thu ngen lian ci. Ni khatin thum vei Jerusalem ah daihna a tun nading thu ngen ngiat ci. A dang ama ding pha nai lo. Thum vei Jerusalem a ding thu ngen. Tua manin kha mangthang ta ding tuni-in ah ni khatin thum vei a ngen ding Topa nang le kei sawl hi. Tam zong kul lo. Zingsang khukdin in, Topa, kha mangthangte a ding thu kong ngen hi. Ka thungetna hong dawng in. Nangma nasemte hong zasak inla, mite in gupna ngah ta hen. Jesu min tawh kong ngen hi. Man hi lel. Sau zong kul lo. Lai Siangtho sung ah ci ve. Nungzuite in, note in thu saupi ngen uh teh, mumel malmel kithei lo, vansam gam teng kawk kawikawi uh teh. Tua ahih manin ah thunget dan siam un ci hong hi lai ve maw, nungzuipite in. Amen. Thu lim pha takah a chet mihmih a thu ngen ziau ding e. Sau petpat zong kul sese lo. Hih piatpuat sese lo ding. Amen. Topa na lamdang sem ding hi. Nunun bang pen hih teng a mai-ah a khukna ngak lah lua ing ci gen zel a ve, a lam khit teh maw. Ahi hang a khukdam lam thei lo ei aw man na dam ahi ve. A mai khawng pai pahpah ci khawng lawp lel vo. Thupha khat teitei kisang ahi ve, na theih loh kal a maw. Nunun in tua sani thunget tang gen in, ka khuk a na dam na hi mawk. Ken bangzah dong a Nunun i khuk tel ka hiam cih leh zato a pai pihpih ka hi ve ken. En Paragu kici in inn lamah specialist te kiangah a tawpna specialist te, tuate nangawn a cih nading thei lo a, na uih khiam in tua lo nga ko bangmah cih thei kei ung ci ahi ve. A hiang man zong khiap sawm tuan lo. Hong pai ni tengah lamlam le lai cia tun khukdinsa thu ngen thei ta, a khuk na nawl lo hi mawk ahi ve. Amen. Amen. Topa sem thei ahih leh Nunun tungah, tunin nang le kei tung na lamdang sem thei hi. I tungpa tungah zong na lamdang Topa sem lai ding hi. Halleluiah. Halleluiah. I up le i up dan a na piang ahi ve. Um cih ciangin kikalsuan hi. Abraham zong a up takteh tu kaikai lo in kalsuan khia hi. Amen. Pasian tawh kikhawl Daniel pen tua bangin ni khatin thum vei Pasian khuapi ahi Jerusalem khua ding thu ngetsak hi. Ni khat ni-in amah kihaza in, ama thunget tawh kisai-in thu hong kibawl nuamin, laitheite mipilte in hong bawl in, ahi hang Topa tawh a kikhawlpa pen na lau peuhmah lo hi. Halleluiah. A nget ngei mah, pai ngei mah bangin na pai hi. Tunin Topa tawh kikhawl leh leitungah bangbang piangte leh lau nading khat zong om lo hi. Kialpi a tung zongin Egypt gamah Goshen munah Israel mite omna munah gial a kiat ziahziah hang mun khempeuh ah tua teng kia se lo ci ahi ve. Ganhing khawng sih ziahziah hang tua munah si se lo ci ahi ve. Tua mah bangah Topa ompihna eite a kisam hi hang. Amen. Amen. Daniel zong Topa ompihna ngah in pai lillit, pai lillit, a pil pen ahi lo hang kumpipa inn ah kumpipa pahtak pen pa suak mawk hi. Bang hang? Topa in hopih ahih manin Topa hopihte a gen takteh a gam kilumletin kilamdang mawk hi. Babylon kumpipa in hih pa lo ngal a cianpih a ya sih ding ka muan om kei ci hel ahi ve. Bang hang? Sang pen pa gei-ah om hi ve. Kikhawl uh hi ven. Tunin Topa tawh kikhawl leh bang ci ding? I nuntakna koici dan a pai ding? Aman nuamsa lua hi Topa in. Bawl nuam lua. Nang nopsak nading Topa bawl nuam lua hi o. Nak nop lua ding Topa in hong bawl phot leh. Amen. Amen. Topa innkuan sung hong khel leh lang puah leh nak nop lua ding hi. Topa tawh kikhawl phot ni. Amen. Amau humpi kua sungah khia leng hih pa peuhmah lawt nawn kenteh, hih pa peuhmah suakta lo ding hi a ci uh ahi ve. A mipilte, leitung mipilte. Bang hang? A humpi pen a gilkial le sa ne mang ding hi. Tua ahih manin hih humpi peuhmah pen an pia kei vo ci a, an nesak lo ni bangzah hiam? A gilkial mahmah koih in, ahi hang Pasian mipa na lau tuan lo hi. Praise the Lord. Praise the Lord. A kua pen na buai hiam cih leh kumpipa. Babylon kumpipa na buai hi. Bang hang? A muan mahmah mipa pen humpi kua sungah kikhia ding a, humpi in a sa teng ne ding ci-in mite in, mipilte in bawlin kumpipa nangawn khek thei lo hi. Babylon kumpipa in. Ahi hang Topa in a khekhiak, a kua sungah lut ding a, Topa in lutsak lo ve ci tuan lo, lutsak hi. Haksatna om lo ding hi lo ei aw tapidawte. Om kha manteh tua sungah Topa tawh om khawm ding hi a. Tua Topa tawh kithuah po leng bang haksatna pai kingah haksa lo ei a ding a. Bang gentheihna om, natna satna om, Topa tawh i om nak leh a kiphul mang ding a, ei a ding a nopna mun hong hi zaw ding hi. Halleluiah. Nidangin Daniel pen ama khanah thu ngen leh mite in ensim, mite in nawksim, mite in a laitawhna, hih pan ni khat ah bangzah vei ngen, bang kammal teng pau. Humpi kua sungah tun takteh kuaman en thei nawn lo hi. Mi zong na lau ahi cia. Amen. Haksatna sungah tun zenzen hang Topa tawh omkhawm ahih manin mite in lah bangmah cih theih nawn lo, nawngkaisak thei nawn lo, humpi in lah bangmah cih thei lo hi. Tunin haksatna Topa in hong puak hi lo in ah, haksatna Satan in hong puak hang Topa in hong ompih poh leh, Topa tawh kikhawl poh leng ei a ding a nuam pen mun mah hong hi ding hi. Malaysia ka cinat laitakin ka khuasikin ka thi khong samangin Tylenol bek ne in ah Topa hong damsak ding hi teh. Dam tuan lo hi. Cina piak ka hun zatna khempeuh nen leuteh cina piak hun zang kai aw. Topa thugen ning kai mana a na lo banga om bek kai ve. Ka ci nak na ka ci khong sa. Ka mai khong nen leuteh ka zi bangin phone hong set in, a bang ci le na mai khong ko ci ne na leng ci e. A mai lamsang hi lo, a kam thupi zaw na ngai in ka ci ve. Halleluiah. A awp mahmah na ngai in ka ci ve. Praise the Lord. Hey, Pasian a dia cianga dawm tuan lo kei zong. Halleluiah. Topa thu mah gen cinat hang, i zawn hang Topa hau hi mah i ci pulak ding thupi hi. I nat hang Topa pen ka damna hi mah i cih ding thupi hi. I zawnkhal hangin ka Topa pen thahat hi mah i cih ding thupi hi. Tua ciah i Topa lungdam pan hi. A Satan in tua cian bangmah, hihte pawl bel i hih hang hih bang kei ci koih mai ni ciah hong koih lel hi. Tua ciah ei Topa tawh nuam a sa dih pan hi hang. Amen. Amen. Halleluiah. Khutbetna tawh i Topa phat ziazia ni. Kumpipa hong pai in zingsang ciangin, Daniel aw, na Topa in hong kem hiam? Pasian in a ompih lam kumpipa in thei hi. Mihing ngaihsutna in a bat lohte Daniel kam panin hong pusuak hi cih pen Babylon kumpipa in tel lua hi. Tua ahih manin hih pa i uppa pen Pasian taktak hi ding ci aman a thei lua hi ve. Tua a gambup ah hih pa i Pasian pen i biak Pasian hi ding hi ci ngiat ahi ve. Tunin Pasian tawh i kikholh nak leh nang thugen zong kul kei, na siam sese zong kul kei, mite deih thei ding na gen kul sese lo. Topa tawh kithuah in mite in Pasian mu ding hi. Halleluiah. Ei tu na dang na la gen siam, na zak nop lua cicil tui tolh kei hiam? Ai a kuamah i kikhel lopi, i ngei ngei a ngei. Topa kisam hi ve taktak a. A thu kisam hi nawn lo, a Topa kisam hi ve. Pawlpi mite na siate bang uh thuaih vive lo maw? Facebook ah ei kikhel tuan lopi bangmah. A ngei ngei a ngei. Tua le kua kisam hi a? Topa kisam hi ve. Halleluiah. Pasian tawh kikhawl photin tua hileh nuamsa ding hi teh. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho sim lai ni, nuam ei. Simpihpih nuam ing ei. Rom a lian 5 a neu 18 pan sim lai ni ei. A neu 19 sim ni ei. A neu 19 ci zaw ni ei. Rom a lian 5 a neu 19. Mi khat in thu a man loh manin mi tampi mimawh suaksak, a suahsak mah bangin mi khat ahi Jesu in thu a manna hangin mi tampi in Pasian tawh kipawl theihna a ngah ding uh ahi hi, ci bek ahi ve. Vantung tung dia ci a? Vantung tung dia ci a? I message pen lamdang hi tuni mah taw. Brand new taktak ahi ve. Vantung thu hi lo, Pasian thu hi ta hi tua pen. Pasian pen kha ahi hi ci. Pasian thu i gen le kha thu a gen hi ve. Kha thu i cih le Pasian thu a gen hi ve. Amen. Amen. Halleluiah. Sim pha kik ni. Mi khat in Adam a cihna hi. Thu a man loh manin mi tampi mimawh a suahsak mah bangin mi khat ahi Jesu in thu a manna hangin mi tampi in Pasian tawh kipawl theihna a ngah nading ahi hi ci. Tuni-in Jesu Honpa Gumpa i sanna, A hang pen Pasian tawh i kipawl nading mawk ahi ve. I kiho theih nading, thu i kikup theih nading. A tu mahmah in Pasian tawh thu kikum nuam lo a, Pasian tawh kikhawl nuam kei leng vantungah ei bang va hih lai zang ding. I hih ding bangmah om lopi e. Vantungah Pasian om ding ve, Satan om lopi. Siatna bangmah om lo hi maw vantungah. Siatna bangmah om lo vantungah. Kuamah zukham a vakvak om lo. Kuamah guta om lo vantungah. Pasian om hi, halleluiah. A Pasian tawh kikhawl nuam lo a, leitungah hih banga Pasian tawh kikhawl nuam kei leh vantungah hih bang hih zenzen lai zang ding. Tua hi ve Topan tuni-in message hong piak. Tuni-in kei tawh na kikhawl nop kei leh bang hong hih zenzen ding niam aw tengah ci ahi ve. Tuni-in Pasian tawh kikhawl nop kei leh i Topa in hong ci hi, nang le kei vantungah bang hong hih zenzen ding na uh hiam ci. Praise the Lord. Thuthuk mahmah hi aw, thuthuk mahmah hi. Thuthuk mahmah hi. Tua vantung i cih paradise cih pen tawlkhat bek ahi aw, Peter in ah, a liah Peter nihna sungah hi ngel. Tuate khempeuh maimang ding, vut le vai suak ding a, vanthak leithak ah Topan lutpih pan ding hi ci. Tua man tuni-in ute naute, pawlpi mite, a kuamah peuh i Topa tawh i kikhawl nuam hiam? I san ahi Jesu tawh i kikhawl nuam hiam? Ka gumpa hi, ka Topa hi cih Jesu tawh i kikhawl nuam hiam? Topa omna peuh ah nuam i sa hiam? I nopsakna koi mun hi mawk hiam? I nopsakna pen bang sai hi mawk hiam? An sai hiam? I nopsakna pen mall khawng hiam? I nopsakna pen i khuapihte inn khawng? I nopsakna pen huahsai khat peuhpeuh, night club khawng, zusai khawng, bengsai khawng, kanza sai khawng, nak tam mahmah maw kanza bang. Hong gen ning hing. Kanza sem peuhmah om kei un pawlpi mite. Topan deih lo hi. Deih lo hi Topan. Sem peuhmah kei un, na si uh leh an ngawl a na si, si zaw un. Halleluiah. I Topa minthang zaw hi. Hih peuhmah lo ding, a hoih lo peuhmah sem lo ding hi hang. Sum i neih kei a i zawn leh phamawh lo. I Topa deih banga nungta zawng a si hel ding phamawh lo. Nungzuite in a tua bang khensat uh ei aw. Peter in nidang lai-in Kha Siangtho a pianthak man, pianthakna zong Johan a lian 22na ah piangthak pan uh hi nungzuite. Nei nun. Tua a pianthak ma un Peter in zong Jesu nial hi. Piangthak nai lo hi aw. Jesu nial hi. Ahi hang Johan a lian 22 sung na sim leuteh Jesu in ci-in khatvei hu sangsuk hi. Tua ciang amaute hong piangthakin a thak nuntakna in Kha Siangtho na sang vo, na ngak vo ci. Kha Siangtho hong ngah uh takteh bang ci? Tua Kha Siangtho in amaute paipih in nidangin a nial Jesu pen Peter in tuni-in nial nawn lo in bang ci? Kha Siangtho tawh kidim takteh ka Topa pen hih bangin singlamteh tung si ahih manin kei ka Topa in hong tat lawmlawm, ka Topa bangin ka sih ding nangawn kilawm kei, a bungbusa in hong khai un ci mawk hi. Nungzuipite teelna thute na ngai dih ve vua. Ngaihsun kik dih ve vua. Tuate nungzui kici pan ahi aw. Jesu hanga i thuak ngam ding thupi hi leitungah. Ngawngtan ding cin mi hong pai leitungah na thuak ngam ding thupi hi. Tuhun lai siate inah, tuhun lai Pasian nasemte inah, um keng e ci ziau ding, ci um kik ding, kingah lele Topa maisak ding. Tua dan Pasian a kikhem zo ding na sak leh hi dek lo hi. Pasian in i bul i bal a hong mu Pasian hi. I sungtawng nangawn a bang ki-at ciat hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei zato kai sung hong kikhei, a sungah bangteng koi ci thei lopi. I Topan bangteng om ci thei. Halleluiah. Siavuan mipilte inah khei in a sungah bang om hiam ci thei pan hi. En thei pan hi a enna tawh. I Topa in thei khin hi a vekpi in. Tate kong gen nop lai bang om hiam cih leh, Pasian kammal in deih lo a cihte deih ing ci nawn se lo ding hi hang. Na nusiat zawh kei leh zong pau se ken. Hoih hi khong ci mawkmawk ci kei un. Hong sim leng hoih lo zaw ding a Lai Siangtho maw? Om lua hi. Pawlkhat tenah ta kha Lai Siangtho som lopi nak om lua. A dim a om hi na khempeuh kim a i nuntak nading. Siavuante na zato i kah takteh, aw, natna tua nei ci ei, tua na ne kei o a cih leh i tang lian ve. Tua na ne kei o cih leh i tang lian ve, lawmlawm uh te. Lai Siangtho in hoih kei, Pasian kammal in a cih leh en zong i tan ding thupi hi. Praise the Lord. Nuntak tawntungna hi ven hi. Hua siavuan ta pen a kisi thei lai ve. Tua dongin ngaihsun leng Pasian thu pen nak thuthuk lua hi. Zulhzau a i ngaihsut tak ciang ahi ziau khat kisai hi. Thuthuk takin ngaihsun ni hang a Topan na lamdang sem ding hi. Halleluiah, halleluiah. Ka paipaina na pawlpi uh tawm mahmah na ven, na nasepte uh lian thei ve aw, bang hang hiam ci hong kidong hi siaten. Lamdang mah hi. Nidangin iah Siankop pan bang ci ngei hiam cih leh, pawlpi tam ziazua thu khat hi in, tua a om teng mi lianna vive hi leng pawlpi 10,000 a neite sang khauh zaw ding hi hang ci ahi ve. Halleluiah. I nasepna maw? Tua khawng zong idea hoih khat ahi ve maw? I ngaihsut theih ding thupi. Ei lakah billion-na khat hong om leh, Pasian nasep nadingin pawlpi mi 3,000 4,000 kisam lo hi. Na tel un. No teng lakah billion-na khat, billion 1 a na nei om le sung, pawlpi mi 10,000 nasep sang lianzaw sem ding hi teh. Halleluiah. A mi thupi lo zaw in ah, bangci dih a, a quality, a quantity sangah quality thupi zaw hi. I pawlpi mite na en ve ua, i mission sepnate ei zahzah mah pha uh hi ven. Sawt loin hong makhet lai ding uh hi. Ahi hang amau i pute mang ci uh ahi ve. Ei sa tamzaw hang i pute thu i dot kul hi mawk ahi ve. I bulpite, halleluiah. A thuneu na kisak khak leh thuneu peuhmah lo na hi maw? Ei hong dong lo a na mawk hi peuhmah lo lawmte tamzawk zenzen hang. India Kalate bang 60 val hi ven. Ei mi teng tawh leh ei sa tamzaw hi ven. Ahi hang na khat a bawl hi uh takteh hong kuppih tangtang. A hang bang, Topan na sungah koih khat om ahi ve. Pasian ompihna hi ve kisam. Tuni-in thuman thutak hong gen ka hi. Na san theih leh nang a dih ziau. Na san theih kei leh bel nang thu hi lel. Kei pen mi lungkim na dia a gen lo dingah Topa hong sawl hi ta hi. Topa lungkim po leh kei pen amen hi ziau. A tawpna pawlpi mi mi khat bek, ko innkuan bek a cian zongin Pasian in hih gen aw a cih leh a gen ding ka hi ve. Tua zah dongah a ready ta ka hi ve. Nidangin ka gen ngam ngei lo, kum 4 lai-a hong gen, Pasian hong gen. Pawlkhat Malay ah ka gen takteh puakkham. Tawm khat bek ka gen hi pan e tua nangawn maw? Oh, tun Pasian thu kan ding hoih e hong ci pen mi tam mahmah ta hi. Pawlkhat bangin dispensation, hun khenna limpha tak online ah hong pia kik in, siate aw tawh pen. Bang hanga kiphatsakna kong gen hi lo hi. Topa hong cih lian kong pulak det hi. Amen. A val peuhmah kei a pha lo hi. Tua manin na khempeuh i message-te hong delh to un ka cih tua hi ve. Nong delh kei uh leh nau ciah mang ding, kitukalh mang ding hi hang i upna. Hong delh to ngekngek un. Halleluiah. Halleluiah. Naupang zong a khan theih kei leh cidam lo hi. A khan theih ciang cidam hi pan hi. Amen. Aw, lam hong pai ding, bokbak ding, lam hong pai ding, tai ding, tua ciang sang hong kah ding, sum hong zong ding, mipil hong suak ding, mihau hong suak ding, milian hong suak ding. Tua pen a ve Topa hong deih, ama kha sungah. Ei pen naungek banga luai sungah awng awng kuku nawi duh a, tua pen Topa deih nai lo hi. Tunin hong thokhia un la, bokbak un. Lampai kisin un. Hong tai un. Tua ciangin sang kah ding a kha sungah, amen. Hoih ngah ding hang a, nasep hoih pipi Topan pia ding a, leimong dawh a teci ding hong zang ding hi. Kumpi gam sungah Topan tua bangin na vaihawm hi. Halleluiah. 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 Tua mah a tawpna dingin thu khat gen lai ni. Topan a cih le cih ban piang hi. Amen. Amen. Lot ngah lel in Lai Siangtho hong lem nawn dah ning in maw? Pasian in a muhdah mahmah khat pen bang hiam cih leh, ka tel mahmah tun, ka gen ngam ngei loh hong genkhia ding hi. Lungdamna thu a kigen ciangin numei tawh na mawh hang Topan maisak e. Na gupkhiatna sukha lo hi. Na gutat hang, ututin na om hang Topan hong maisak hi. Pasian hong gupkhiatna sukha lo hi, ci-in a gente na mudaih in hong ci hi Topan. Jesu gupkhiatna pen tua dana zangkhai ngaihsut ding hi lo hi, ci Topan hopih ngei hi. Tuma kum 4 lai. Tua manin nungin kha thak thunget antanin tawm khat na teh kha ngei ina thungente kiangah, na za un, na vekpi un hehpihna tawh na ngai un. Efesa pawlpite kiangah Jesu in bang gen hiam cih leh, kong mawhsakna thu khat om hi, Efesa pawlpite aw. Tua in nong ngaihcil lai, i kingaihcil lai-a nong itna pen tun na khahsuah uh hi. Mi mawh cin kong tatmat hi, ci Jesu in. Jesu i ngaih lohna nangawn mawhna ci ei aw. Nisim naisimah i it zawh lohna zong mawhna ci. Ahi hang a nuai-ah kong pahtak mahmah khat om hi, ci. Tua in bang hiam cih leh, kei muhdah mah bangin Nicholas pawlte na mudah uh hi. Tua Nicholas pen kua hiam cih leh, Sawltak a lian 6na sungah pawlpi upa sagih kiteelna a khat pa hi. Thugen siamin ama thugenna nungzui pen Paul-te, Peter-te nungzuipite sang mi tamzaw hi ama nungzui. Ama i topic pen bang hiam cih leh, na mawh hang, numei tawh na lupkhop hang, na paktat hang, na gupkhiatna sukha lo hi, ci. Tua pa i message hi. Tua ahih manin Jesu in Efesa pawlpite kiangah, kei muhdah mah bangin no Efesa pawlpite in Nicholas le a pawlte na muhdah uh, kong pakta hi, ci. Pawlpi nih bek a gen a, Pergamum a cih pawlpi le Efesa pawlpi ah nih bek a gen hi tua pen. Tua man tunin Hosanna pawlpite in thei un. Topa muhdahte muhdah ding hi hang. Topa itte it ding hi hang. Tua ahih manin hih pen a tawpna kong gen hi. I tel dinga kuamah kia zong kigen ngam lo hi. Ahi zongin Topa a tel dingin thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin Pasian hamsiatna thuak lo dingin Topa in hong deih hi. I vekpi in dingto ni la. Topa tawh kikhawl nuam i hih manin ah, Topa nang omna peuh ah cih la sa in mataw. Pasian a nai nuam teng paikhia vua mai-ah. Topa nai dih ni. Topa nang tawh kikhawl nuam ing.